Паводле Віктара Хрэніна, умацаваныя раёны ў Беларусі створаныя толькі ўздоўж заходняй і паўночнай межаў, а на паўднёвым кірунку, які мяжуе з Украінай, такіх планаў няма. Міністр падкрэсліў, што рамонт мастоў, дарог і развіццё інфраструктуры Палесся адбываюцца ў межах дзяржаўнай праграмы і не маюць ніякага дачынення да падрыхтоўкі абарончых рубяжоў. Між тым, напярэдадні Александр Лукашенка даручыў адпраўляць у войска тых, хто, паводле яго словаў, не хоча працаваць падчас жніва, а чыноўнікаў саджаць на трактары и комбайны. Все, кто не умеет работать, в армию и на южную границу, в лес. Вот там наши ребята, силы специальных операций, по моему приказу рассредоточены по украинской границе. Это не значит, что мы на кого-то нападать, а то опять нас лучше. Мы ни на кого не нападаем. Мы обеспечиваем свою безопасность. Нелегко. Комарики, мухи, мошки и прочее. Вот туда их. У сваю чаргу Хрэнін заявіў, што не збіраюцца перавыхоўваць накіраваных у войска недысцыплінаваных і недобрасумленных удзельнікаў уборачнай кампаніі. На перевоспитание мы никого не будем брать. Мы будем брать для того, чтобы совершенствовать боевую выучку наших людей, особенно военнообязанных. До нашего эфира долучается Александр Коваленко, военно-политичный оглядальник группы «Информационный спротив». Добрый вечер, господар Александр. Добрый вечер. Доброго вечера, вітаю. Мы пачулі заявы Лукашэнкі, яны былі часткова ў такой, ведаеце, камічнай форме, але калі гаварыць сур'ёзна, ці Украіна, ці экспертная супольнасць назірае нейкую актыўнасць на беларуска-украінскай мяжы? Саме по кордону ми зараз можемо спостерігати активність, яка стосується будівництва логістичних об'єктів, логістики, дороги, рокадні дороги, деякі інші прикордонні об'єкти. В принципі, вони можуть знадобитися, якщо уявити собі ситуацію з якимось вторгненням, повноцінним боєзіткненням, і вони є допоміжними з території Білорусі, щоб заходити на територію України. Але якщо ми говоримо про загальне формування якихось ударних кулаків, ударних групувань на території Білорусі, які б становили реальну загрозу повноцінного загальновійськового вторгнення, як ми бачили станом на 2022 рік, то ні. Саме таких масштабних подій не відбуваються. Ну вось міністр лукашэнкаўскі Хрэнін увогуле гаворыць, што, маўляў, гэта ўсё нейкія укіды, па-расейску кажучы, вбросы, маўляў, гэта звычайная там нейкая цывільная актыўнасць, проста ідзе мадэрнізацыя Палесся, што, маўляў, ніякіх ваенных мэтаў яны не пераследуюць. Ну, з урахуванням того, що йдеться в першу чергу про логістику, то вже і одразу можна говорити про те, що її можна використовувати за військовою метою. Тому і те, що говорить Хренін, це, як завжди, переважно брехня або маніпуляція. Ми вже звикли від того, що цього міністра надходить переважно маніпулятивна або брехливого характеру інформація. Нічого дивного. Сама по собі інфраструктура, яку розбудовують і покращують її стан, вона сьогодні не використовується для вторгнення в Україну. І післязавтра не буде. Але ніхто не дає гарантії, що може змінитися загальне бачення театрів бойових дій в Кремлі, і Путін піде на щось більш глобальне. Наприклад, все ж таки вирішить відкривати другий фронт знову з території Білорусі проти України. Це може відбутися через місяць, це може відбутися через півроку. Але коли б це не сталося, в будь-якому разі, саме ця інфраструктура, ці об'єкти, вони будуть використовуватися саме з такою метою. Господар Александр, ну вось Хрэнін сярод такое сказаў, я не ведаю нават, як сур'ёзна да гэта ставіцца, але ён сказаў, што вось гэта ўсё фейкі, усе гэтыя ўкіды пра будаўніцтва нейкіх там аб'ектаў з мэтаю пасварыць беларусаў і украінцаў, зрабіць там іх лютымі ворагамі. І ну, вось пасля ўсяго таго, што рэжым Лукашенка зрабіў у гэтай вайне супраць Украіны, пасля таго, як прадставіў сваю тэрыторыю для ўварвання, пасля чаго здарылася і Буча, і Гастомель, і Ірпень здарыўся, пасля ўсіх гэтых шматлікіх авіаудараў, ракетных удараў з тэрыторыі Беларусі, пасля карэктавання ўсіх гэтых расійскіх шахедаў праз беларускую тэрыторыю на тэрыторыю Украіны,
Вот скажите, вот як можна пракаментаваць падобныя заявы? Няўжо гэта можна спісаць на спадзеў рэжыму Лукашэнкі, што калі цяпер рабіць выгляд, што а мы і не ворагі, мы сябры, і нічога не здарылася, то вот эту старонку перагарнуць можна будзе ў будучыні паміж рэжымам Лукашэнкі і Украінай. У українців нема проблем з білорусами. У українців є велика проблема з режимом Лукашенка і саме з тими, хто його підтримує, з його оточенням і тією частиною, саме хто на боці Лукашенка. Тому я думаю, що в будь-якому разі двосторонні відносини між Україною та Білоруссю, вони як були і будуть залишатися на достатньо дружньому високому рівні. Але з якою саме Білоруссю? Точно не Білоруссю режиму Лукашенка. Ми зараз налагоджуємо і поглиблюємо контакти з демократичною політичним осередком Білорусі, який знаходиться у вигнанні. Ці контакти ми мали можливість бачити і безпосередньо запрошують представників білоруської опозиції до Києва як офіційних гостей. І відповідно це демонстрація того, як має намір Україна в подальшому розвивати двосторонні відносини саме з білорусами. Але якщо ми говоримо про режим Лукашенка, ні, йому пробачення не буде ніколи.